Оттон сэрии кэмигэр бастакы герой Федор Кузьмич Попов Мэҥэ Хаҥалас улууһун Баатара нэһилиэгэр 1921 сыллаахха ахсынньы аҕыс күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Бэс ыйыгар 1942 сыллаахха сүрбэ сааһыгар армияҕа барар. Кини алаһа дьиэтиттэн арахсаары туран төрөөбүт-үөскээбит сайылыгын тыа саҕатыгар уһун остуолба туруорбута. Кыргыһыы хонуутугар оҕуннахпына аймах билэр дьоннорбор кэриэс-хомуруос өйдөбүнньүк буоллун. Кини өр айаннаан Ураллааҕы байыаннай уокурукка Юг станцияҕа тиийэр, байыаннай үөрэҕэ барбыта. 1904 сыллаахха ыам ыйыгар фроҥҥа баран Курскай, Орловскай, Белогородскай сэриилэргэ кыттыбыта. Днепр уҥа биэрэгэ бөҕөргөтүнэн сытар өстөөҕү үүрүүгэ Федор Попов өлөртөн куттаммакка бастакылартан биирдэстэринэн ууга ыстанан киирээт, харбаан Днепр өрүс уҥа биэригэр тахсыбыта. Өстөөх бүлүмүөтүн былдьаан Днепр өрүһү туоруурга Кыһыл Армия саллааттарыгар кыах биэрбитэ. Ити хорсун быһыытын иһин Советскай Союз Геройун аатын ылар. Кэлин 1904 сыл алтынньы ыйга Беларусь Республикатын Гомельскай уобала Гульшес диэн сэлиэнньэҕэ хорсуну сэрии хонуутугар охтубута. Ийэтигэр Прасковья Константиновна Попова кутурҕаннаах сурук кэлэр. Биир дойдулаахтара кини аатын үйэтитэр сыалга Кыайыы 70 сылы көрсө 2015 сыллаахха Аллараа Бэстээххэ бронзовай памятник уонна Майаҕа кини аатын сүгэр уулуссаҕа саҕаланыытыгар мемориальнай комплекс тутан киллэрдилэр. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат.